Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Yes, gathosha mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV ori githini wa shishini no ire mukoretwo mumendete muno ndacokia ringi mitambo-ini o haria tutagitiga githiria gukuhe mohoro mothe maria marahanika thiini wa nenda citu cio kinya na ngihoka ati wi thayo wa mwathani nema kwemo tuthi kinya mwena wa Facebook kuria ndeto njeru nikiritie gukinya thutha wa matha mwihaki hinga mwanekani nguthi gucokia macokio maria okiririkane wega mwiroreri gucokia thutha hanini ni ati ni ukiwe mundu guto Sugar Sabi na korwo ndukimwire Sugar Sabi ni mundu uria wendagia dildo nyamo ici cia gwikenia thiini wa airitu na athuri aria athuri na makenderio nyamo ici cigwitwo ndio tugitagwo ata nyamo tutu nditoi tondu ndikihuthagira no ukinjira thiini wa comment section no riri Sugar Sabi muthenya uria wakorirwo agithi agicera kanitha-ini wa mundu gwitwo Mutheki Ngei kana Pastor Ben ni akorirwo akiheo kanya ga ukorwo gakieretha kana akorwo akigeithia muingi na hau niho agikorirwo akigeithia macambiki ake na thutha wa kumageithia ri uhoro uyu ni wagikinyeire mundu gwitwo Matha Mwihaki Hinga na agicoka akiarereria thiini wa account yake ya Facebook kumana na uhoro uyu na thutha wa hau ri mundu gwitwo Sugar Sabi ndakireira hau ni tondu ni arakorirwo akinya thiini wa account yake ya Facebook arakorwo akingirira mundu gwitwo Matha Mwihaki Hinga akimwitaga kamuthe gathuri gakuru ati gabataire kagure dildo gaikio nadi kigarure hau gaikio nadi arafu ri gakio ri tondu ni gathuri gakuru uyu ari kaneta mundu gwitwo Matha Mwihaki Hinga ri na thutha wako mukorwo amuingirira thiini wa account yake Matha Hinga ndenakorwo agakuona ni aronire na arakorwo acokia macokio maya na arakorwo amuhe warning arakimwira atiriri I have watched the first 30 minutes of a live video run last night by Sugar Sabi on her wall yesterday. It's vulgar, bottom of the barrel junk. Simu mwambie kama nataka vita, sisi ndio wenye vita huku ala. Leo mudogo cha Matha Mwihaki Hinga ni anataka dhire haro hamwe na ni anataka dhire haro yake na Sugar Sabi akimwira ngatiriri it's the high time, kama unataka vita niambie tuanze mara moja. Wewe ukugatia mutike kinyerie uhoro uyu Sugar Sabi kana mukire Matha Hinga arathaka na mwaki twire ithiini wa comment section haro ici cia andu eriri Sugar Sabi hamwe na Matha Hinga no urona agicinda hajira thiini wa comment section tukioneka ida katari karaya ndukakime mitambo ni ndu gukorwo giciaga video kau.